Hallo, leewe Jeschwista, em Nomen Jesus Christus. Hia jreest junt Isaak Klossen noch eemol. Dit es dan nu de Audio, waut ekj säd, waut ekj rutjäwen wudd, waut ekj Stelle Friedach säd, waut ekj rutjäwen wudd. Un daut ieeschte wudd ekj sajen, wan ekj saj Jeschwista, dan saj ekj aule miene Jeschwista. Un ekj leew aulem, un ekj leew en jiedren eenen. Krakjt endoont waut dee sikj oppfieren doonen to mie. Ekj hab bloos Frind. Wäa mie Fient es, daut es nich mien Problem. Ekj well Gott en Schwakheit vesieekjen jehuarsom to sennen. Un ekj mucht eemol metdeelen, woo hee mie to dise Oabeit jekjräajen haft, daut wia am nich een leichtet Dinkj un mie uk nich. Gaunz, gaunz besondasch dän 2. Januar 2018. Dan, doa räd ekj latst aul von en dän Audio Sindach, daut de Jung wia fa een haulwen Moonat wajchjegonen. Dee kjeem oba trigj un ekj omarmd am aus de Voda dän veloarnen Sän un heet am welkom en sien Elrenhus. Un wie han wieda toop jeschauft. Un daut wia oba dan emma noch nich leicht. Äwa dän Jung haft mie daut gaunz besondasch jejaumat. De Prädjasch, dee brukten dän von eene Kaunt un ekj wull am opp daut jeistelje Jebiet nopptrakjen. Un de Soton, dee wull oba derch de Eltesten un Prädjasch wull hee, vesochten see dan nu, aus see wudden noch de latste Armamento wudden see noch aule eemol seenen. Veleicht wudd ekj mie noch eemol trigj en de Jemeent nendreien derch mienen Sän. Un doa sent sea, sea schwoare Tieden mank jewast. Un ekj well junt een Owent well ekj junt metdeelen, hee haft mie daut erlaubt, daut ekj am daut, daut ekj daut hia metdeelen kunn, waut ekj un hee derchjegonen wieren. Un uk woo sikj daut toojedroagen haft, uk woo wie ons vondoag dän Dach stonen. Un ekj hab sea, sea väl jeprachat aum Sindach. Ekj jinkj opp de Stap opp un ekj hab jebät un jeprachat, daut dee Jung wudd kloa no Hus komen, wäajen daut haft sea, sea schlajcht jegonen, wan dee no Hus kjeem, dee bedrunken wia. Un dee haud een Problem aum Kopp, daut de Doktasch, dee säden, de Mensch, dee saul gaunz, gaunz null Alkohol, wäajen däm sien Vestaunt, daut schauft sea, sea schlajcht met Alkohol. Un daut wia krakjt waut hia de Faul wia. Un wiels de Eltesten un de Prädjasch selfst kjeene aundre Jemeent, kjeene aundre Jugend auntobeeden han aus dit gottloose Wäsen, wull ekj uk ruttrakjen. Dan holden see dän oba trigj un ekj haud dän kjeenmol mea kunt metnämen. Un, na, ekj fua dän trigj holen, oba ekj wort en, daut see dän Dach hauden Tickets jekoft, om dän foaren trigj holen, soo aus et jinkj un wan met Plietzen. Un ekj haud dän kjeenmol nich mea kunt metnämen. Daut wia dan fuaz no daut, aus miene Schwiamame mie dan derchjeweet haud. Un dan von disen Sindach, waut hee dan kjemt, hee wia een jäajen Owent besopen no Hus un ekj wia opp de Stap, ekj kjeem von opp Kjnees. Un dan saj ekj miene Fru, de Jung, dee es no Hus jekomen, dee haft bloos een freschet Pieet jenomen un haft jesajcht, see fuaren jachten, dee wia gaunz bedrunken. Dan fua ekj dän hinjaraun un dan wull ekj dän doa goot beräden. Un dan wia hee sea jäajen aun. Un to gooda Latst dreef hee mie uk met Massa. Un hee kjrieech daut nich toom Veschenen, oba hee foot doa no. Un dan neem ekj am un dan läd ekj am no de Ieed. Un wees am, daut hee sull eefach jehuarsom sennen. Oba ekj haud am doamet bloos toom Zorn jereizt. Un Utgangsowent, Klock 10 soo, dan kjemt hee no Hus, volle Wucht, waut de Schrook fläajen kunn, opp dän Hoff nopp. Un jinkj em Hus bloos vom Bogge rauf un no de Däa un ekj go rut un dan haft hee eene Wienbuddel en de Haunt un sajcht hee, vondoag well ekj hee veräakjnen. Un ekj sach, daut dee kunn irjent eene Tiet loosschlonen. Un dan neem ekj am faust, läd am aun de Ieed han. un neem am de Buddel wajch. Dan neem ekj am unja miene Kjneeen un bäd Gott, daut hee sull mie dän Jung bewoaren. Hee sach daut, waut de Soton em Senn haud, un hee sull mie dän Jung bewoaren. Ekj kunn nich aundasch vestonen, aus de Soton haud met am irjent een Vetrach jemoakt, oba ekj bäd am dan uk emma bloos, daut hee sull dän Jung bewoaren. Un säd to dän Jung, aunbefäl Gott am eefach, un dan säd ekj, dan woascht du oba uk jehuarsom sennen, nich? Dan lot ekj am väa. Un dan kjemt hee, fuaz blift hee doa lijen, dan woa ekj gonen daut Pieet utspanen, opp soo waut daut aul wudd sennen, siene Oabeit jewast. Oba ekj wia froo aul, daut daut Pieet nich utjekjläft wia, un wia sea wischje Tieren, un dee wia aul manchmol utjekjläft, un dee stunt dan opp de Stell opp dän Hoff. Un dan goa ekj woa utspanen, oba hee jeit uk, jeit uk no hinjen opp too, na, woa ekj am gonen halpen utspanen. Dan dreit hee oba om, jeit nenn un dan holt hee mienen Reifel. Un dan kjemt hee trigj un dan sajcht miene Fru: "Nu saul ekj oba schwind aunkomen, nu holt hee, nu kjemt hee aul met dän Reifel rut." Un dan rant hee bloos noch no de Gauss met dän un dan sajcht hee: "Eent woat nu passieren, entwäda ooda hee woat mie dootscheeten ooda hee woat sikj dootscheeten, oba met dit hab wie nu een Enj." Dan sajcht miene Fru: "Mie es oba sea, sea angst, waut kaun ekj doonen?" Dan kunn ekj daut ieeschte Mol miene Fru äare Henj en miene Henj nämen toom bäden. Un dan schoot hee uk boolt eemol un dan schrieech miene Fru opp un fruach see: "Waut woat nu hia passieet sennen?" Ekj säd: "Nuscht, ekj hab Gott dän aunvetrut, hia mott wie lieren Gott vetruen." Un daut knault uk boolt tweemol, dan säd ekj: "Kjikj mol, daut deed toom ieeschten Mol nuscht, daut haft toom tweeden Mol uk nuscht jedonen. Un daut deed uk toom dredden Mol, uk toom vieeden Mol." Wie wieren noch opp de boagene Kjneeen, dan kjemt een Darp, een Jung vom Nobadarp, piept doa bie ons un dan sajcht hee, hee haft dän Jung berät, daut hee am weens daut Schiefsel jäwen deed met daut Scheetich, dan scheeten woat hee dan weens nich mea. Dan go wie met däm met no de Gauss un dan kaun miene Fru dän doa beräden, daut hee woat ar dän Reifel jäwen. Dan go wie trigj nenn un dän Jung, dän woat et uk boolt sea, sea leet. Un hee fruach mie om Vezeiunk un ekj foot am aun un sie am goot. Un ekj fruach, un dan jinkj ekj opp de Stap nopp, dan hab ekj jeschräajen. Ekj fruach Gott: "Waut west du? Ekj well hia wajchtrakjen. Du hast mie dän Jung sea aum Hoat jelajcht, waut uk gaunz okay es. Un ekj kaun nuscht nich, ekj kaun nuscht nich doonen. Ekj weet, daut du hast een Vetrach jemoakt, ooda de Soton, dee mott een Vetrach jemoakt haben met die, oba ekj bäd die bloos om een Dinkj: Bewoa du onse Seel un fia daut ut no dien Woljefaulen. Oba ekj well weeten, waut ekj hia orrajcht jedonen hab, daut ekj mie bätren kaun. Ekj lua ne Auntwuat, un no mien Jebäd jinkj ekj no de Däa, un doa kjeem kjeene Auntwuat, doa kjeem kjeene, uk nich näakjsten Dach. Un ekj hab jeluat un jebät. Ekj wudd no hinjen gonen, daut wia dan aul bie Faspa, ekj wudd no hinjen gonen un haud aunjefongen aun een Boom uttogrowen. Un dee wia mie doa em Stich. Un ekj haud dän Jemeentenkrupa aunjespornt, aus dee mie doa wudd waut utschuwen, oba ekj stunt em Utschluss, dee wudd nich soo daut schaufen fa mie. Un dan wudd ekj dän utgrowen. Dan doa bie dän Boom utgrowen, kjrieech ekj ne Auntwuat von Gott, waut mien Fäla jewast wia von väajen Dach zeowes. Ekj haud nich sult dän Jung hanschmieten un nämen dän de Buddel wajch. Ekj haud sult mie ver am kjneeen un sajen to am: "Wan daut Gott sien Well es, ekj hab mie en Gott siene Henj jejäft. Wan daut Gott sien Well es, dan well ekj mie von die dootschlonen loten. Un du kaust die nohäa bekjieren. Ekj sie reed toom stoawen. Ekj well leewa daut daut mien Läwen kosten deit, aus daut daut dient en dien gottloosen Senn passieren saul, daut du saust stoawen. Dan well ekj mie, wan daut Gott sien Well es, well ekj mie hia hanrechten loten, daut es dan uk een Doont. Un wan daut derch mienen eejnen Sän es. Soo väl ea sie ekj tus, dan kom ekj no Hus no mienen Voda." Dan haud de Heilje Jeist dän Jung kunt nämen. Nu haud ekj dän jenomen. Nu haud ekj dän Heiljen Jeist to de Städ jenomen. Un ekj mucht wundren, woo foaken daut mank ons Menschen soo daut passieren deit, daut wie dän Heiljen Jeist, daut lot nu sennen, en disen Faul, daut lot nu sennen en de Kjoakj, eemol toom nodenkjen, wua sent wie bat nu jewast un woo väl Rum ha wie dän Heiljen Jeist werkjlich bie ons bennen jeloten, ooda daut hee ons rejieren kunn. Sea väle Prädjasch, dee han sikj loten aunnämen von Loon, dee prädjen doa, wua de Vesaumlunk äare Uaren no jucken deit. De Vesaumlunk, dee sett doa en onehrliche Kjleeda un sajen emma noch, wie läwen nich em Jesaz. Oba daut eene, daut es doa noch gaunz kloa. Onse Kjleeda woaren daut uttieekjnen, woo een Jeist en ons wonen deit. Sent wie doa stonen jebläwen, wua Lot wia, un es ons Hoat met eemol en Sodom un Gomorra jebläwen? Wan wie werkjlich fa Gott läwen doonen, daut woat uk aun onse Kjleeda uttieekjnen. Een Pastor säd: "Saj du mie goanich, woo lang du die bekjieet hast. Du kaust die 10 Joa bekjieet han, du kaust die 30 Joa bekjieet han, oba ekj well dien Waundel seenen. Ekj well daut aun dien Waundel kjanen, aus du een Kjint Gottes best. Aun diene Kjleeda, diene Kjleeda woat daut utwiesen. Wan daut kjeen Unjascheet moaken saul aun die un aun een Weltmensch, dan hast du Jesus aunjenomen, om nich veloaren to gonen. Oba Jesus haft die noch nich aunjenomen, wäajen du läfst noch em Fleesch, du läfst noch met dien Hoat en Sodom un Gomorra." Ekj well jieda eenen oppmuntren, well wie gaunz deep en ons Hoat kjikjen gonen. Ekj jleew, de Noot von däm Weltenj, daut haft aunjefongen. De Coronavirus, dee es doa, oba daut es een hinja daut Licht fierendet Dinkj. Ekj wudd jieda eenen opproopen un Moot moaken, well wie ons no Gott dreien, well wie ons no sien Jehuarsaum dreien. Wie haben soone sea, sea scheene Tiet. Ekj jleich Gott. Hee es soo jnädich, hee es soo goot. Un dit wudd ekj eemol wellen aufschluten met Matäus 10, Varsch 26, 27 un 28, wua daut sajen deit: "Aulsoo rajcht junt nich, aulsoo fercht junt nich fa dee, wiels doa es nuscht toojedakjt, daut nich woat oppjedakjt woaren. Doa es nuscht vestoaken, daut nich woat ver dän Dach komen. Waut ekj junt em Diestren saj, doavon rät bie Dach. Un waut junt em Ua jefuschelt woat, prädicht vom Husendach. Un fercht junt nich fa dee, dee dän Kjarpa doot moaken kjennen un de Seel oba nich doot moaken kjennen. Fercht junt leewa fa dän, dee Kjarpa un Seel vedoawen kaun en de Hal." Daut wudd ekj jieda eenen metdeelen, well wie ons aun Christus wenden. Un wan wie woaren Jesus aunnämen un am Rum jäwen, daut hee ons aunnämen kaun, dan derw wie nuscht nich ferchten. Un ekj well han, jie sellen mie rajcht vestonen, soo aus ekj de väaje beid Videos rutjäwen doo, daut wie daut noch wellen uteneen, daut wie ons daut von Gott wellen unjasieekjen loten, woon Altar ekj, ooda aun woon Altar ekj buen doo. aus aun Ahab sien ooda aun Elia sien. Dit woat eene sea scheene Tiet sennen doatoo. Un vestot mie rajcht, wan ekj saj, wie gonen eene sea bange Tiet entjäajen, wie woaren ons noch sea enjsten, oba ekj frei mie doatoo. Vestot mie rajcht, ekj frei mie nich om to seenen, woo de Eltestasch un de Prädjasch woaren en Noot jeroden. Nä. Mie jaumat daut äwa an. Ekj hab 8 Joa nu aul jebät fa an. Ekj weet äwahaupt werkjlich nich, wan ekj saul sajen, waut Gott met mie gonen deit. Wan jie Hesekiel, dän 4. Kapitel läsen doonen, doa hieet sikj daut gaunz besonda, waut Gott fa een Wajch gonen deit met Hesekiel. Hee mott eemol 390 Doag lijen opp eene Sied fa Israel. Un dan noch eemol 40 Doag fa Juda sien Volkj. Soo, hee mott doa een jewessen Deenst, mott hee sikj doa eefach äwanämen, soo aus ekj daut vesto. Hee mott eefach bieeßen un Gott jeft een Joa fa een Dach. Soo kjlien moakt hee daut doa. Un ekj haud to Joa, Aunfangsjoa, dan haud ekj, nu, un dan aus de Jung, dise Dinj, waut ekj met mienen Jung derchjegonen sie, ekj froag Gott: "Waut west du?" Dan sajcht hee: "Du saust no Gerde Pass foaren, wan de sasde aniversario es, daut sasde Joasche aniversario, daut dee doa woaren daut Fast fieren, doa saust du hanfoaren, un doa saust du dän Fluch doot bäden, waut äwa de Dietsche jekomen es, von daut dee von Russlaunt sent rutjetrocken. Ooda daut dee sent nenjetrocken, Katharina de Groote vesproaken han, bennen to bliewen met daut Evangelium, dan de Fluch es noch emma doa, wie bliewen vondoag dän Dach noch emma aula, aula bennen met daut Evangelium, un daut Evangelium, daut es jestekjt, jie han äwahaupt kjeen Evangelium, jie han Religion, Tradition, Jesaz un Jewault, un june groote, groote, groote Jemeenten, bat äwa 7000 Seelen en eene Jemeent. Dän Fluch saust du doot bäden gonen, foaren." Een Joa ea fua ekj doa un jeef doa Zeichnis un han de Lied aula met mie metjehielt. Aus ekj daut vetalen deed, daut latste Joa, waut, dan haud ekj dit, deeld ekj doamet, waut ekj met mienen Jung beläft haud tus. Un soogoa eene Fru, dee schrieech opp, soo jeft et nich mol. Un dreit de Maun trigj un sajcht to de Fru: "Jo, jäwen deit daut soo." Un ekj wull junt bloos sajen, miene Frind, doa haud ekj aula veloaren. Aus ekj doa wajchfoaren deed, dan jinkj ekj noch gaunz eenzelne Persoonen aun rieren. Un dee hauden dän Druck, dee wia raufjefollen, bie 20, 10 Prozent. Oba ekj haud, dan fruach, kjemt mie eena froagen un sajcht doa: "Sachst du daut, woo de Menschheit sikj doa vehilt?" Ekj säd: "Weetst waut? Daut deed ekj nich fa Menschen. Daut deed ekj fa Menschen, oba fa Gott. Ekj hab Gott doa jedeent, trotzdäm, wan de Menschen mie uk nich vestunden." Un ekj moak junt wada bloos Moot. Ekj well noch een Video rutjäwen, entwäda ooda ekj moak dän vondoag ooda veleicht morjen. De Jung es noch nich tus un ekj mott daut met däm sien Phone, mient well daut nich mea. Ekj hab bloos een kjlienet Phone un ekj kaun dän meist nich mea aufschekjen, soo es daut. Un wan ekj dän noch aufschekjen kaun, sea selden mol, daut jie dee kjennen opmoaken doa. Un ekj wensch junt Gottes Säajen un ekj wensch junt Gottes Krauft. Un well wie aul nich spotten, soo aus äwa dän Eltesten jespott woat, mie jaumat daut aul äwa an. Dee waut to sajen, waut doa faustjenomen es, daut es nich soo, oba dee gonen äare Sach entjäajen, un mie jaumat daut äwa an. Well wie bäden, wie aus Christen, well wie ons selfst priefen, ieeschtlich mol sea priefen, auf wie werkjlich Kjinja Gottes sent. Un wan wie Kjinja Gottes sent, ooda wan doa irjentwaut ut däm Stich to riemen es, well wie daut ut däm Stich riemen, soo daut Gott ons aus Jebäda aunerkjanen kaun, daut wie rajchte Bäda sent, un dan woaren noch sea, sea scheene Dinja passieren. Ekj wensch junt wada Gottes Säajen un well wie bäden, soo daut Gott ons waut kaun reed moaken, daut hee ons waut jäwen kaun, waut hee reed jemoakt haft fa ons. Ekj wensch junt wada Gottes Säajen.